Yawng ni ngwi pyaw nga u ga law, dai ni chyoi pra bang sa ai, laban nhtoi shani hta kalang mi bai, anhte yawng Karai Kasang ban myit sit hta nawku daw jau lu ai, dai hkying ten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, wenyi mang let hkawn tsun na hkying ten hpe kalang bai hkum la lu ai majaw, shawng nnan, sharin shadan ai jai lang ai Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai hku re ai, ngaw. Dai ni gaw anhte hpung jawng nhtoi masat laban re ai, i. Dai shaloi gaw, ndai mungga hpe hkyen ai shaloi, hpung jawng a lam hpe alak mi rai nna, tsun na ram ngu ai wa, i, ga hku ai, ndai hpung jawng hte seng ai hpe hkyen wa shaloi n pru wa hku re ai, ngaw. Dai shaloi ngai kalang mi kalang, ndai gaw tsun ga ga shadawn langai hpe dum ai, i, masha langai hpe, ndai, guya lam ka shangun ai, nga i. Guya lam ka shangun de shaloi gaw, shi dai guya lam gaw ka sai da, nga gwi ngu gaw, lagaw mali tu re, i, kaning kaning re ai gai, myen hpung a gai titsa shi ai gwi re, ing ne tat wa hpyit de hpa nya ka, shi kaw e, hkum kaw amwi amyin shi de, i, amu ni kap ai, dai rai majaw shi gaw, amwi amyin shi de toi jang tan shi di, hto jang tan su di ma, ngu na si na lam ka dat ai da. Na hpang kalang kalang bai, nyau na lam bai ka shangun ai shaloi mung, dai hku sha di, nyau gaw gara hku re, gara hku re nga tsun na she, nyau gaw, aw, amwi amyin shi di, nyau gaw mun tu ai, mun tu re majaw shi gaw si nga ai, hto jang tan su di ma, ngu na si na lam sha bai ka pru wa ai da. Hpa lam mi tsun shangun ga baw i, shai na mi jaw ting, shi ka pru wa gaw si na lam sha re gaw rai nga, dai majaw hpang e gaw, nga na lam bai ka shangun ai da. Nga na lam bai ka shangun ai yaw sa da. Nga na lam ga baw jaw da de li e. Nga gaw, yi ni tat wa hpyit de, hpa nya ngu na ka gaw ka sai da. Rai timung shi gaw, yi ni tat wa hpyit di, daw byin me, kawng ni tat wa hpyit taw, tu ma amwi amyin shi mi, amwi amyin shi taw, tan shi mi, hto jang tan su di ma, ngu na, si na lam sha bai ka ai, nga i. Rai timung, hpung jawng nhtoi masat ngu na ga baw jaw dat sai, ga baw ndai gaw rai nga, rai timung, ngai chye da ai, ngai chye tsun dan ai gaw, Chyum laika na lam sha re majaw, gara hku mi nga nga hpa nhtoi mi rai nga rai ga i, Chyum laika gaw sha bai woi yin na i, Chyum laika de sha bai woi du lai, woi myit na, n-gun tsam woi la na re ai, ngu na shawng nna tsun yu hku re ai, i. Rai yang, hpung jawng masat nhtoi ngu shaloi, dai ni anhte myit shut chye gaw, hpung jawng nhtoi gaw ma nhtoi n re ai, i. Hpung jawng nhtoi ngu shaloi gaw, ndai hpung jawng hta shang lawm nga ai, anhte kamsham ai hpung sha yawng ni a hte seng ai lam re ai, i. Hpung jawng nhtoi ngu shaloi ma ni hpe grau na uza jaw ai ngu gaw, ndai ma ni gaw, ndai nawku hpung a matu, ndai TKBC hpung a matu, du wa na aten hkying ten hta, grau na i, lahpa galai la na re ai majaw, shanhte hpe grau na uza jaw ga she re ai. Dai majaw, hpung jawng nhtoi ngu shaloi, hpung jawng ma nhtoi n re ai. Ndai hpung jawng gaw e, sakung ni lawm ai, ramma kanu kawa, mahkra mahkra lawm ai. Dai re ai majaw, anhte yawng hte seng ai lam rai nga ai. Ndai hpung jawng nhtoi ngu, dai ma ni, ma ni hte seng ai, ma ni galaw gaw re nga na, dai zawn zawn nna myit hta n mai hkam la ai, anhte yawng hte seng ai lam rai nga ai, ngu na shawng nang tsun yu hku re ai. Dai ni, hpung jawng nhtoi ngu shaloi, anhte kamsham ai kashu kasha ni langai hkrai a matu, ndai hpung jawng gaw grai na ahkyak ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe e kaji ai ahkying ten kaw na, ndai sharin achyin ya ai, ginlen ya ai, Karai Kasang a lam hpe shachyen ya ai, Karai Kasang hte grau na hkau chyap wa na matu, i, sharin ai, matsun ai shara, ndai hpung jawng rai nga ai, i. Rai yang, ndai hpung jawng hta e anhte sa ai shaloi, bat mi hta kalang re ai, i. Bat mi hta kalang re ai shaloi, nkau gaw aten lu jaw ni nga zawn, nkau buga hkungga gaw sakung hpung jawng nga ni nga, i, nkau ramma law kanu kawa ni anhte gaw shi de shi garan di na, aten garan na, nawku ai, daw jau ai lam ni gaw nga ga ai. Rai timung, galoi mung pungman man taw gaw, kaji ai ma ni a hpung jawng, dai gaw man taw re ai, ye, dai gaw asak pang garan na, dai sharin ai lam ni galaw ai. Dai shaloi, anhte a ndai hpung jawng sa ai ngu gaw, Karai Kasang hpe grau na hkau chyap wa na matu, Karai Kasang a mungga hta tinang a asak hkrung lam hpe chye gaw gap na matu, sharin chyin ya shara rai nga ai re ai. Mungkan hta dai ni anhte sharin la na hpaji ni grai law hkra nga ai, jawng ni mahpa baw jawng she lung na i grai law hkra nga ai. Rai timung, ndai zawn na, jawng lung ai laika hpaji sharin ai, kaja ai, hkrak ai, sharin la ra ai, anhte lung ra ai. Maga mi de, Karai Kasang hpe chye na matu, Karai a hpaji hpe chye na matu ma, ahkyak ai lam rai nga ai. Dai ni kamsham sai kashu kasha ni, Karai Kasang a kashu kasha ni tai sai anhte langai hkrai gaw, Karai Kasang myit ra ai asak hkrung lam hpe hkawm sa chye na matu, ndai Karai Kasang a mungga hpe sharin la ai, Karai Kasang a mungga hpe madat la ai, hpung jawng hte anhte gaw aten jaw na sa ra ai lam rai nga ga ai re ai. Rai yang ndai mungkan hpaji sharin hkam la mi nga nga, hpa mi nga nga, masha shagu gaw awng dang ai asak hkrung lam hpe kadai mung ra ai. Ngai hpaji ndai hpe sharin la gaw, majoi mi ndai lagawn di na i gumhpraw ma gai nga taw majaw, aten ma gai nga taw majaw, majoi sharin la tai ai, dai hku n re ai. Jaw shada lam nga, hpa baw a matu sharin na, gara hku akyu jahtawn na, ngai asak hkrung lam hpe gara hku awng dang na ngai gaw gap na, ngu ai yaw shada lam, myit makun la ai lam ni nga ai. Dai zawn na majaw hpaji sharin ai. Dai shaloi anhte myit yu na ye, awng dang ai ngu ai shaloi, rai na re ai. Kaja hku na awng dang ai zawn, maga mi de, n kaja hku na awng dang ai lam ni, dai ni mungkan na law law anhte mu mada nga ai ye. Dai gaw, hpa hpe myit dum shangun mayu i ngu shaloi, Karai Kasang hpe chye let awng dang ai asak hkrung lam gaw, manu dan ai, manu rawng ai, akyu rawng ai. Karai Kasang hpe n chye ai, mungga hpe n chye ai sha, nang gade mi awng dang rai timung, shani mung hpawng hpe e akyu n jaw ai ni me byin wa, masha matu ju tai wa ai ni byin ai. Masha wuhpung hpawng hpe shanut shanaw byin shangun ai, shai wa bra wa shangun ai, n pyaw n ngawn shangun ai, ndai lam ni mung byin chye hku re ai. Dai re majaw, gade mi awng dang ai mi nga timung, Karai hpe chye let, Karai hpe hkrit hkungga na Karai Kasang hpe manoi nna, awng dang ai asak hkrung lam gaw, ngang kang ai, Karai Kasang a man e manu dan ai, tsawm htap ai asak hkrung lam byin lu na rai nga ai, ngu. Dai majaw, dai ni, nang ngai anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta ahkyak dik rai nga ai, ndai mungga hpe e sharin ya ai, ginlen ya ai, ndai hpung jawng hta anhte gaw lam magup hku na ap nawng ra ai, daw jau ra ai, shang lawm ra nga ai re ai. Ya, ndai hpung jawng hta sharin ai shaloi, asak pang garan na sharin ai hta ya anhte gaw e, sara ni gaw kaga hkawp gaw n lu, pang n lu garan ding ndai hpung jawng ma, Sunday school ma ni hpe anhte pang garan na sharin ai ngu hta, grai na tang du hku na anhte pang n lu garan shi ai ye, sara sarama ni ahkying ten nau n lu jaw ai, pa na sara, ya ndai npu gaw htap masum shap da majaw, shawoi na hta nga grau na gaw hkrak masai gaw rai nga ai rai timung, dai gaw anhte asak pang garan na sharin ai lam ni hta anhte matut na n-gun dat ra ai. Sharin ai shaloi nkau mi kanu kawa ni sa yu ya ai, hpungtau ni nkau mi sa sin ya, ndai gaw i ma ni hpe jahpat ai sharin ai lam hta, mungga sharin ai lam hta mung i tang du ai lam hpe tsun yu hku re ai. Hpa baw a majaw i ngu shaloi gaw, anhte a ma ni hpe sharin ai shaloi i, grai na htat ai, i, yawng chye hte maren, tinang kasha lam tinang chye hte maren, i, grai na htat ai, kalang tsun yang, n madat ai, hkawng lang tsun, lang sum lang tsun, kanu 10 lang na madat tsun yang she, dung u nga bit, kanu 10 lang na tsun yang dung ai baw ni, tsap u nga jang mung, kanu 10 lang na tsun yang tsap ai baw re ai majaw, ya, hpung jawng hta ap nawng taw ai sara num ni wa kalang na grai i n gwi ai, myit htum ai, myit htum ai ngu hta i, grai n kam wa zawn zawn byin wa, hpa na nga tinang sharin ai hta tang n du ai zawn byin wa ai lam ni, ma ni hta e, madat mara lam n nga, n gawn n sawn galaw shaloi gaw, tinang hku tinang kaya ai zawn zawn nga, myit kaji ai zawn zawn nga, dai zawn e hkam sha lam ni nga ai. Rai timung, kanu kawa ni kaw na sa yu ya ai, sa paw malawng ai shaloi gaw, i, shawoi na hta grau na awng dang ai lam hpe mu mada lu nga hku re ai. Ngu mayu ga, dai ni anhte hpung jawng hta e, ndai ma ni hpe sha mung re i, anhte yawng hta lit nga ai. Madung gaw, dai ni anhte nawku hpung grau na rawt jat hkra, Karai Kasang a mungga grum grum hte i rawt jat galu wa, kaba wa na, Madu Yesu Hkristu hta ngang kang ai tsawm htap ai nawku hpung byin tai nga matu gaw, ndai kaji ai aten kaw na anhte aten jaw ai lam, sharin ya ai lam grai ahkyak nga ai, ngu hpe mung myit dum lu hku re ai, i. Laban shani ndai na 2020 jan rai na, ndai ram aten jaw ai hte anhte law ai lam gaw n re ai, dum nta kaw mung aten jaw na anhte sharin ya ra ai lam ni law law nga ai hku re ai, ngu. Ndai, dai ning na, KBC hpung jawng yaw shada lam kaw e, ahtet 10 nga, ndai ginlam 10 nga, yaw shada lam 10 nga gaw ngai matsing da kaw na e, sasana jawng rai ra ai, da, dai ni hpung jawng gaw. Ndai hpung jawng gaw, myen gaw nga, sasana galaw ai, sasana chye galaw wa hkra, sharin jahpat ya jawng rai ra ai, nga hpe mu mada lu ai. Bai na, ningbaw ningla shalat ai jawng rai ra ai, da. Hpung jawng ngu gaw, ningbaw ningla shalat ai jawng rai ra ai, nga shaloi gaw, dai ni mi anhte a Nawku hpung a matu e, myu hte mungdan a matu mi rai rai e, hpaji chye ai, e, Karai Kasang hpe chye ai hpaji du, Karai Kasang hpe lu la ai sut du ni, dai zawn, Karai Kasang hpe lu la ai, Karai Kasang hpe chye ai, mung up ai ningbaw ningla ni, ndai zawn paw hpaw wa lam na matu gaw, dai ni anhte hpung jawng wa hkyak nga ai. KBC a hpung jawng a yaw shada lam hta ndai ma lawm ai hpe mu mada lu nga hku re ai. Bai na, kabu gara shiga jawng rai ra ai, nga ye. Kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai, htawn tsun ai, chye tsun dan ai jawng byin ra ai, ndai hpung jawng hta sharin ya ra ai, ngu hpe lawm ai. Bai na, nawku jawng sa shangun ai jawng rai ra ai, nga. Ndai gaw ngai gaw bai myit la gaw, kalang anhte na, hpung jawng hta nkau na ga re, Sunday school hpung sa shangun ma ni grai kyang hten mat ai. Dai majaw, hpung jawng sa na malai gaw, n ngoi sa mi hkrak ai. Daw sa na malai mungga tum mi, tum ngai hkawng shang ai ngu hta, grau akyang hten ai, o, kahpu kana ni, chyan ai ni, kaning re kasup n tsawm ai hpe yu la nna, nye sha gaw, i dai zawn she tau bai galaw wa law, dai zawn she tsun pru wa, dai majaw, Sunday school sa hpung jawng sa akyang jahten she rai n mai sa nga dai baw i e, na ga le. Majaw, ya dai gaw yaw shada lam gaw, hpung jawng sa shangun ai jawng rai ra ai da i, nawku jawng hpe sa shangun mayu wa hkra ai na, galaw ya ai, i, sharin ya ai, tawk bang ya ai jawng rai ra ai. Dai shaloi gaw, dai ni anhte ma ni, nawku jawng hpe kam sa wa hkra, hpung jawng sa kam hkra, anhte kanu kawa tai ai ni, hpu shawng hpu ba ni, nang ngai anhte langai hkrai mung lit re ai. Dai ni anhte nawku jawng sa ngu hta, woi awn nga ai kanu kawa ni, nta masha ni nta she lagawn na i, n sa ting hpa n ra ai, sa ting hpa n ra ai, kalang marang gaw dai hku nga ting hpa n byin ai gaw Karai Kasang gaw, hpa n pawt ai, i. Dai zawn na, myit shayaw kau na dai hku woi awn jang, ma ning dai hku raw sha rai sa, nawku jawng kam yang sa, kam yang n sa, o, poi zawn zawn re yang, i, chyeju dum poi Christmas law, lama ma re da, nga shaloi sa, dai shaloi sa, i ram sai gaw, ngu ai gaw, atoi le i, dai zawn myit ni rawng mat wa shaloi gaw, hpung jawng sa ai ngu lam ni, nawku jawng sa ai ngu lam hpe n gawn n sawn nna manu n shadam mat wa ai. Kaja nga ndai hpung jawng kaw gaw, sharin ya shaloi gaw, hpung jawng ngu hpe chye sa wa na matu, nawku jawng ngu hpe chye sa nna, bat mi na kalang Karai Kasang hpe aten jaw ra ai ngu hpe, u, kaji kaw na tawk bang kau ra ai, sharin kau ra ai. Dai shaloi gaw, ndai kaji kaw na tawk bang na sharin kau re majaw, loi loi hte ndai hpe n mai prai mat sai, n mat mat ai, i, dai hpe mu mada lu ai. Ya ndai gade mi n hkrak ai, n kaja nga timung, ndai Muslim zawn re ni, Yuda, Jew masha ni, shanhte kashu kasha ni hpe sharin ai lam hta e, nkau nkau hpe yu la ra na zawn zawn rai nga. Ndai Muslim masha ni, dai ni mi manga lang kyu hpyi nga hpe kaji kaw na tawk bang da, kaba hta galoi n lap ai lu, gade ram mi, lu su sahte popular byin ai hpa mi rai yang rai u ga, shi dai ni mi manga lang kyu hpyi nga hpe galoi n shamat ai. Gara kaw mi yu yang yu hpyi ai, bungli kata ma nga ting dai hku, aten du jang dai hku hpyi ai nga dai gaw na ga li. Dai hte maren, prat manu mana de wa sai, nu ya di hkawng hkawng, ndai hku magap, ndai hku achang sa magap na hkawm ra, ndai hku re nga jang, galaw sha re shanhte kasha ni, kang nang dai baw n sawp ai, o, manang ni hpe dai hku n galaw, ngau hpa san dai baw galaw ra na ma, dai zawn na ji chya, ji tai na gumlang ai lam n mu mada lu hpe mu mada lu ai. Tsun pyaw ndai kanu wa ni atsawm sha shanhte a nawku htung lai len hte seng ai lam hpe atsawm sha tawk bang ya i, sharin ya ai majaw, ndai ma ni gaw bai kaba wa shaloi timung, dai hku sha n galaw n mai re ai, n hkan sa n mai re ai ngu lam hpe shanhte gaw, gara kaw mi du du, hpa kaning re prat galai shai wa ai i, o, akata de mi lung wa da timung, galaw ra nga gaw, shanhte galaw ra nga sha re, ndai hpe mu mada lu ai i. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hta, kaji ten kaw na ma ni hpe mungga lam hta, sharin ai lam hta, woi awn ai lam hta, nang ngai anhte gawng kya nga ga ai. Loi mi ahpa atang rai nna, tsun ga nga yang, galaw ting mai, galaw ting mai, hpa n ra, Karai Kasang tsawra matsan dum ai ram, Karai Kasang galoi mung chye tsawra re majaw, mara ma galoi mung dat ya, dat ya re majaw, dai hku zawn zawn magam dang grau hkam la mat ai hpung gaw n chye, dai zawn ni byin ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpe, dai hpung jawng hta chye pyaw hkra, nawku jawng hta aten kam jaw na, kam sa wa hkra, pyaw hkra ngu wa, anhte nang ngai langai hkra lit na hte maren, sharin achyin ya na, hpung jawng sarama ni kaw sha lit nga n re ai, nang ngai anhte langai hkrai kaw lit nga ai, ngu hpe mu, myit dum lu hku re ai. Rai na, ndai zawn hpung jawng sa shaloi, nkau gaw gaw, dai hku aten du ai majaw, laban shani re majaw sai, Hkristan re majaw sai ngu hta, yaw shada lam nga ai. Kamsham sai hpung sha re majaw, Madu Yesu hta e anhte gaw rawt jat galu kaba wa la ai ngu lam ni, mungga hta kaba wa hkra, mungga hpe tinang a asak hkrung lam hta chye mahkri shawn na chye jai lang wa hkra, anhte ndai lam ni yaw shada lam ni nga ra ai ye. Dai hku sa na sa mungga mung madat yang madat, madat yang madat, kyu mung gade lang, gade hpung jawng sa tim, kyu mung n chye, hpyi wa chyum laika mung n chye hti ye. Kyu hpyi yang gara hku galaw na re mung n chye, mungga madat ai ngu mung gara hku madat na re mung n chye, hpa lam mung n chye gaw, sa taw timung joi dai hku, aten shama, aten shama ngu hta, dai hku htung langai hku na sa taw de bung wa chye hku re ai. Dai gaw ma ni hpe tsun ai sha, nang ngai anhte langai hkrai mung, kamsham ai hpung masha tai ai, Hkristan tai ai, gade na sai, i gade ning rai sai, Jubili pyi gade lang mai galaw sai, ten du wa sai. Rai timung, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang ra sharawng ai hku na, tinang a asak hkrung lam hta, ndai mungga hte mahkri shawn na, tinang a asak ram hpe chye gaw gap nga sai kun, chye myit mang nga sai kun, chye tsun shaga nga sai kun, chye hkawm sa nga sai kun, dai hpe anhte myit na lam rai nga ai re ai, ye. Ndai zawn nna Karai Kasang a mungga hta chye gaw gap nna hkawm sa ai shaloi, ye, ndai Shakawn Kungdawn 119 kaji 5 hte 6 kaw ndai kaw nlawm ai hti wa yu shaloi, Karai Kasang a mungga ndat hpe hkan nang ai shaloi, tinang a lam ding nga ai, dai hte maren kaya kahpa galoi n hkrum ai, nga tsun da ai. Karai Kasang a mungga hpe gaw anhte kaji ten kaw na anhte a kraw hta e bang da ra ai, hkan nang hkan sa ra ai, mungga hte rau asak hkrung hkawm sa chye ra ngu majoi n re ai. Karai Kasang ra sharawng hkawm sa ngu gaw, mungkan ga hta asak hkrung nga a hkying ten hta timung, Karai Kasang na shaman chyeju lu hte maren, masha wuhpung wuhpawng hta, tinang asak hkrung hkawm sa ahkying ten hta kaya kahpa n hkrum ai. Nang ngai anhte langai hkrai kaya hkrum na ngu hpe kadai mung grai hkrit ai, n ra ai. Kaya hkrum na nga yang, Japan nu kaya hkrum na nga jang si mat na re she nga, shanhte na ga shadawn gaw. Ndai zawn e kaya hkrum ai lam, hkrum ai lam amyu myu kaw na mung, Karai Kasang a mungga gaw shading sharai ai, lam woi matsun madun ai, makawp maga la ai re majaw, dai ni anhte nang ngai langai hkrai gaw, mungga hpe atsawm sha na, chye na wa na matu hkawn hkrang let hkawm sa chye lang matu, ndai hpung jawng hpe hkrak hte, nawku hpung mung grai ahkyak nga ai, dum nta hta mung grai ahkyak nga ai hpe, dai ni kalang bai woi myit dai n-gun atsam woi la hku re ai. Rai yang, mungga hta kaba wa shaloi, anhte gaw hpa baw galaw ra i, hpa baw step bai lung wa ra i ngu shaloi gaw, mungga hta anhte a asak hkrung lam kaba wa sai ngu shaloi da, asi si ai asak hkrung lam rai ra ai da. Ndai hpun langai gaw grai nna kaba tsawm taw ai, manu na sit lali tsawm taw rai timung, asi n si jang shi gaw, shi a manu n nga ai. Lam na ladwi hpun langai gaw grai gaw sit taw sai, grai gaw tu, grai manu na kaba taw sai rai timung, shi gaw e ladwi si n si ai, nang si n si shaloi gaw, ndai hpun gaw lama ma ra taw sai ga re ai. Shanhte shawng gaw, aten du jang gaw shi n si wa na ngu yu taw ai. Rai timung, aten du wa ting dai ladwi hpun gaw asi n si ai. Dai shaloi, ndai hpun gaw lama ma ra taw re majaw, kran kau yang mung kran kau na, hpun sha shatai kau na, nat yang mung nat kau na, shi hpe bai lama ma bai galaw yang mung galaw ra ai, ndai zawn ni hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mungga hpe grai na madat hkam la, kaji kaw na re ai, Hkristan ai na ai nga timung, tinang a asak hkrung lam hta, mungga asi, mungga hpe hkam la ngut na, mungga hta kaba wa let, asi si ai madang n re shaloi gaw, kaja nan, Karai Kasang a mungga hpe tinang a asak hkrung lam hkri shawn na ngai gaw, tu kaba wa nngai, si si sai ngu ai ningam de n du wa lu hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe mung, nang ngai langai hkrai asak hkrung lam mung, Karai Kasang a mungga hpe sharin la na matu, hkaja na matu, Karai Kasang a mungga hpe shachyen ya na matu, ndai hpung jawng de sa ai, nawku jawng de sa ai, TKBC nawku hpung ngu da shang lawm nga ai, rai timung, anhte langai hkrai asak hkrung lam hta si si nga saga ai kun, ngu hpe mung, myit dum shangun mayu hku re ai. Mahte daw kaba 13, kaji 23 hta, ga kaja hta gat ai nli a lam chyawm gaw, dai ga, ga hta na la nna hta la lu ai hte, kaja wa teng teng asi si nna, nkau mi dam 100, nkau mi 60, nkau mi 30 jat wa ai hpe rai nga ai, ngu mu ai. Ga kaja hta hkat ai nli dum gaw, kaja nan shi tu kaba wa shaloi, asi law law si nna, ndai Chyum laika lawm ai Madu Yesu tsun ai, dang 30, 60, 100 ndai zawn rai nna, law wa ra ai lam, dai gaw tsun da ai hku re ai. Bai na, Mahte daw kaba 7 kaji 19 hta, ja ai asi n si ai hpun yawng mayawng hte gaw, kran daw kau nna, wan hta kabai bang kau ai hkrum ma ai, nga na ndai gaw tsun da. Si na matu, hpun hta lit nga, rai timung, aten du wa tim asi n si shaloi, Madu Yesu gaw ndai kaw ga shadawn tsun da da, kran daw kau ai da. Ngu na she, ndai asi si a yaw shada lam hpe ndai kaji hkun kau bai tsun da. Dai rai nna, shanhte a asi hte shanhte a akyang hpe chye lu na matu nga ma tsun da ai. Asi si shaloi nang hpa baw si si ai ngu ai hpe lu chye na matu mung si si ra ai ngu hpe mu mada lu nga hku re ai. Dai ni tsawra tu wa ni, Karai Kasang a mungga hpe anhte a asak hkrung lam hta galoi mung hkan nang hkan sa na myit mang ai shaloi, hkawm sa shaloi, i, hpun gaw tu kaba wa kaw sha n ngut ai, asi si ai ngu ningram dai step de du nan du wa la hku re ai. Rai yang e, ndai mungga hpe hkyen ai shaloi, kalang na anhte asak hkrung lam hta hpa byin chye, gara hku byin chye i, hpa dingum ai i ngu hpe myit dum ai shaloi, Madu Yesu gaw ndai nli gat ai ni hte seng nna, ga shadawn jaw ai i, mungga nli tum hpe gat dat ai, tsun nga, nli tum hpe gat dat ai shaloi, nkau gaw nlung hta hkrat ai, nkau gaw lam ntsa hkrat ai, nkau gaw ju hpun, nkau gaw ga sau kaja hta hkrat ai. Dai shaloi, nang ngai anhte a asak hkrung lam, nye hkum ai ngai hpe ma myit yu ai ni, nlung ntsa hkrat ai nli tum asin man re ai, lam ntsa hkrat ai nli tum asin man re ai, lam ntsa hkrat ai u ni bai htingna hta sha wa na hpa tu na ten n nga i, nlung kaw mung grai ja ai lam jaw, gara kaw i, amyit tu ai na i, tu wa na matu grai yak ai. Rai yang, anhte nang ngai langai hkrai asak hkrung lam hpa baw dingum ai i ngu shaloi, nkau wa jaw ga kaja kaw hkrat na i, ga sau hte hkrak ai kaw hkrat na tu kaba wa ni mung nga na re, rai timung, malawng gaw ju hpun npu kaw hkrat ai na tu taw ni hte bung ai, tu gaw tu ai. Nli tum gat ai sha shi tu gaw tu wa rai timung, dai ju hpun ni hte makup da shaloi, tu ging, kaba ging na lam shi n kaba ai i, wora nlung hkan hkrat ai ga, lam nmaw hkan hkrat ai ni gaw, tu na ten bang nga i, yawng hta kabye sha kau i, amyu myu de hku galaw mat ai. Rai timung, dai ju hpun npu kaw hkrat ai nli tum gaw, shi gaw tu gaw tu ai. Rai timung, shi gaw e le ju ni up da ai majaw, shi n lu kaba wa ai. Dai hpe myit yu shaloi, nang ngai anhte langai hkrai asak hkrung lam hta, mungga nli tum e, aw, kaji hpung chyam chyi sha law na sa na de, na ga, Yesu hku hpe chye, Karai Kasang hpe chye, gara hku asak hkrung ra re chye, gara hku tsun shaga ra re hpe chye. Rai timung, ndai nli mungga nli tum wa she, n kaba hkraw ai, hpa wa majaw, mungkan a lam grai na ka-up da hkrum ai ni, mungkan a lam grai ka-up da hkrum ai shaloi gaw, Karai Kasang a ndai wenyi makam masham lam seng ai, n kaba wa hkraw ai, tu wa na ahkang n lu hkraw ai i, grai ka-up da, ya nawku jawng sa ga, nga ting ya kanu yan wa kaw na hpa anhte n ngai hkrai li i, a dai ni gaw, n sa ting n hpa n ra, ma, n sa ting n hpa n ra ai mi wa n ra ai, ndai zawn ni kaw na hkawn li, grai re gaw, grai n kaja hpe nang gaw n matsun madun ai rai timung, hkum pat ai lam nga ai rai timung, dai kaji kajaw, kaji, kaji, kaji rai gaw, anhte kanu kawa ni, nang ngai anhte langai hkrai gaw, hpa n ra zawn zawn ai na, kaji kaw na ndai zawn shalen kau dat ai, akyang shalawm kau dat ai shaloi gaw, ma ni mung kaba wa shaloi, ndai mungkan a lam hku sha ka-up na shanhte dai zawn kaba wa ai hte maren, nang kanu kawa i, anhte langai hkrai mung, ndai zawn mungkan a lam wa malawng ka-up da npu kaw, anhte asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang ra sharawng ai, asi law law si ai ngu step de, ndai ninggam de anhte n du wa hkraw ai lam nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kaji ai ahkying ten kaw na Karai Kasang a mungga hpe anhte madat hkam la, sharin hkam la lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu hte, Madu Yesu Hkristu ngu ai hta, nang ngai anhte langai hkrai asak hkrung lam hpe kup tsup ai hku na ye, kaba rawt wa ga, hkum tsup ga, anhte gaw gap wa na matu re ai, gaw di sa wa na matu re ai, ndai grai ahkyak ai. Mungkan a lam gaw, galaw ging ai lam galaw rai timung, shit up kau hkra, mungkan a lam hkrai myit bat ai e, lu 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 sha na, bu hpun na e, bai na, hpaji lam, mahkra mahkra ndai lam, ahkyak ai, ahkyak ai rai timung, ndai hpe nau wa uza pyi, Karai Kasang hpe nambat hkawng sum shara wa tawn kau shaloi gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hkrai hpe Karai Kasang a yaw shada da ai asak hkrung lam ni anhte n mai du wa hku re ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe na la nna, i, chye da ai ngu sha, nngai sha, grau hkrak grau kaja ngu hpe bai chye lata la nna, tu kaba wa, mungga hta tu kaba wa ai, i, Madu Yesu Hkristu hta kup tsup ai asak hkrung lam hpe matut na gaw gap sa wa ga, ngu na, dai ni mungga ga baw hta gaw, Hkristu hta masha shagu hpe shakrup shatsup ai hpung jaw nga ga baw jaw da, ndai gaw KBC kaw na shagun ya ai ga baw re ai, ngai ga baw hpe gaw la da rai timung, ndai gaw e, bai wa, yet na zawn, tan su li ma nga, ga bai wa matut ai ga ni, Madu Yesu Hkristu hta kup tsup ai asak hkrung lam byin na matu i, nang ngai anhte langai hkrai hta i, kaji dai kaw na mungga hpe sharin hkam la re majaw i, si si ai asak hkrung lam, tu kaba wa na, dai zawn kaw sha shangut ai n re sha, si law law si nna, Karai Kasang ra sharawng ai, Madu Yesu ra sharawng ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa ga, nna, dai ni hpung jawng nhtoi masat hta, Karai Kasang a mungga hpe ndai ram woi myit let, lu atsam woi la hku rai sai, grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang na shaman ya nga ga law.